kina khang vet le mo abana khan be thei non lo ama khau lo tai chiang a mo khau wa khamin aban ki ma kya te mo wa khap thei non khol lo ya ha asadang te pen chana sak lo tai chiang spiritual numbness ipen ong thei zel a hi tunina Mary na bang chi hiam chi le lenga zu be ta ki chi chiang in Mary na thei chiang ina kin takina ito pa Jesu hi pa mo a situation out of control hi ma then again ma bangina amo lop na amo poi pen a spirit pen reverse tan a zinay patung a mi he ding mo tua atun ma mi ten phun go pa molop na pan atai hiat a mong nei te asam siat ma out of control collateral damage of mine Mary na the hi manina Jesu vanai Jesu vanai I must tell Jesus sila Jesu va koning ai ke Jesu va kyang gen ning sila Elisa A. Hoffman ina apo ahia Elisa Hoffman ina hila apo na pen adang hilo na pastor hina mi va ve koi mei gong khat mei thai khat va ve na to mei thai nu hak sat na tam saloma ama kia pen dam sak the ding te hinom achi mo na atate hagen the na to che mei thai hi na to mi sim mo dong to na te tenga ngai su che na kia pen mo dam sak the ding hinom to lai takina Elisa of menina to anu kia na Jesu kia na gen ngi hiam Jesu na ko ngi hiam cha to takina to anu na o ai ma mo ken hi ka hak sat na pen ke kia thuak kinga ke kia omominga ke ma kinga isun se go pinga kalungzong neu go pa kalungzong liam go pa Jesu ka va ko ding hi ma emo hi ka hak sat na pen Jesu kia ka va gen ding hi ma emo china lungdam takina to ani na kilan thei to akilat na pen ila sa hof pen alung simla lo ma hi alung simla lo ma I must tell Jesus ti to nu pen kampao ong pao khiat pen did you tell to Jesus achi kita to anu pen yes I must tell Jesus achi pen to tung to na amale ma ong ki bu khian na alungdam na penin Elisa Wolfman pen zo loin to megong nu in pa na aina ahong chia lai takina to tung to ni na la hiong phwa ke Jesu va ko ni ka hak sat na te ke kian po zo king ka van lom pi mo ke kian po zo king ka van lom akianga va pai pe lem khak sat na teng khem pe aman hongi tin hong kem to tung hi Jesu va ko ni chi hila langai pi tak ong phok hi tuni na zo Mary na den I gen ma bangina bang hangina Mary na Jesu va ko hiam hi ben ilai siang the first sign the first miracle chi ve zo na mo ai le Mary in Jesu bang hanga va ko se ni na answer mu zong pen hoi khol le ve no numeyo dai le lo ito bang pisai chi Mary in pen ito pa Jesu hi pseudepigraphical writings can khat le to chiang ina gospel to ilai siang thuwa hi lo khen khatabel Jesu tang thu anew lai na lam dang a bol chi khong ki gen ame ito pa Jesu nu Mary ina ito pa Jesu bang hanga to chimuan hiam ilai siang thoin la this is the first sign this is the first miracle to see ai hangina ito pa Jesu nu Mary ito pa Jesu na lamdang milamdang a hinapin khasiang thoina pai sa kapata the khasiang thoina pai sa kapata the asunga naw pen mi hinawa pasian tapa himo ka hi manin asunga naw pen pasian himo ka hi manin to apai sung khem pe pen song pen Mary in feel ma mai Elizabeth asangam nu kyang va paya asangam nu na o katopa nu ong pai Jesu asunga pai pen athe chiang ina ama asunga naw John the Baptist pen nuamina diang zo zen hi chi to kya hi lo ina so ida kina simleu chin mo Luka the infancy narrative kalung simong lama ama khat pen bang hiam chi le
Jesu ông pian chiang ina van tung mi te in tu ching te belam ching te kya nga pula ma sa ni ko belam ching te kya nga va gen ma banguna belam ching te Jesu kya nga Bethlehem ganu kwang sunga akisial achi dan chet chet to amu chiang wa to belam ching te tu ching te ben lamdang saloma mawi lamdang saloma ma apai na khem be thu gen chi ai hanga a phrase ka thot ka sak ma mo. But Mary treasured all these things. Mary adi nga alam dang luahin. Ahang kakwa sunga pa ay sunga pe. Nalamdang tampi tak genzo lo ilay siyang thom lo hanga. Pasiyan tatak tak kata sunga pa ay himok siya nga. Nalamdang tampi 9 months apit experience hindi nga siya nga. Ahong pian kita tu chingte na o van tung ni gen bang cheta om atipin ama adi nga alam dang luahin. Atu gen tengu pen ama amazed tuan lo lamdang lo sa tuan lo ahangin na aman experience ito ay manina ito pa anong zuite kya nga ito pa Jesu lo ina ito pa in at si bang bangin hong instruct bang bangina hong gen bang bangina semun si tuni na zong ito pa pin imuang tak na hiyang apay sa huna igen tay malay tak ilungkam malay tak ka ithum na hong dong pa tuni na poktak in kuan hak sa pipi ayom lai ta ka pasian ina tu ina anuam zo hong laptop na te khong khok thak na mi mo mi khial zat ta khen lo banga yom lai ta ka pasian ina zat the dinga hong bol hong bang na sum le ni bang ki kanun ta na ka ki na ne ne mi na hong the dinga idang ina class 11 le 12 lai hong bang ki kilo ma ma si da le te mat le sat hong azong ki om in kwan pi itanaw ibe le phung in dong da teng khong mi in khong a sing pi ong khong a isol hum song om tua lai khong ina hi bang khong a om ding a ki kinga isun dek i future ye chiang a tua lai khong a pen lam ka jang khong a chaki om ding nuam mi sak pen i tak cheng khong zu khong don ding in chi khong pek chiang ki mul a hi zo ina tua lai hun pek pa nai nu le pa de thunget na te pen pasian in ong dong in tu ni na pasian in ama na sem ding in ong zat the na pasian pen amuan wai pasian hi na pen poksa no zong na life wa en leo chin nanun tak na wa en leo chin na gam tat ko hi na wa en chin na in kuan wa en leo chin miracles tam piom ding ngai na so sam za som ni khat nai na keima hu na hokoi lam panong pai hi yam chin keima in mual tung lam ka en to hi keima hu na van le bol to pa kyang panong pai to ba kyang panong pai hi chi khit chiang in ama in ka khe ta sak lo dinga Psalm 121 pen leo chin mo verse 2 pen acknowledging God the source of your providences verse 3 apata 8 tan pen ama muan na to mo confident ka ama muan na to ama hoi na pula khiat na ama in ka khe ta sak lo dinga hima hi Israel akem palu sulo hi sunina ni sainong gim sak lo dinga za ni na khainong gim sak lo dinga mo kanun tak sum ton tung kapay na pyo hong kem di bahang ina hibang confidence nei thei yam chile where does my help come from? My help come from the maker of the heaven and earth. I acknowledge man hope lamet na pen ko yang kipan hiam chile faith paninong kipan kichi faith pen ko yang panina tang pina hongom hiam chile by acknowledging God's goodness in our life pasian hoi na athu pha te tam sim zo sem leng tami sim same le ama amuan hoi na ki same to ma bang ina Mary na to pa hoi na pen the Mary na to pa na lamdang te the hi manina nung zui te kya nga a hong sol bangin hi u dena story gen naman story gen kikle naman damlo na thu pen ana sem nui na apinu kya gen chen apinu na naman kya nga gena naman in zong lamen ma ai chianga military general hi sam hanga mi mu a military general khat valiant warrior khat hi hanga asunga phakman na ongpen aman sel chip thelo ni khat ni cha sive ve ding chi ki thei to ai manin aram kumpi pa ke nga gena aram kumpi pa na Samaria Israel pa kumpi pa lai khak po sa lai khak to ase pai te to Syria pa na Samaria lut suku Israel kung pipa pa kya nga alay khak apya ka general pa ana dam sakin chia alay khak pek chia nga a general
pa dam sak ding chimok Israel ti ading Assyria ti Aram ti Assyria ti pen kumpilian pipi hiya ông châu na ai dio apuat hong balket lung khamba ma ome to lai ta kina Israel kumpi pa lung khama om si pen kam sang elisai na thei chiangin naman ka kya ngong solo naman kya nga bapai ana sem apa naman pen kya nga bapai elisa pen ain sunga om khateong tung ta chia thei chianga naman ina na sem pa ki hazi kya nga bang chi ham chi le pain la Jordan guna sagi ve baki phumin bachi ana sem pa ki hazi zong puswak naman le ase pai te tampi takom tuala ka kapuin papain la Jordan luya sagi ve baki phumin a chive he chi taka he chi ke military general khathinga thu khat ka ke le kanung zui te taiwa ama abang ki sa chi he chi taka he le ki de ki sa ai hangina ki hazin bang chi hiam chi ma pen pasian mi hi ama lamet pen bang hiam chi le kam sang elisa pen ayin su panam pai khedingin mai chang khatong bol dingin aman tra teng tong gen dingin phuyong sam khum dingin ana na khong zon dingin chang hi ding ha ong te hi dingin to chenga dam ding ki ngai su nei me ma to hi lo a khat pa pai zong pai khelo mo buk su nga pa na Jordan luya sagi be ba ki phumi atop na thuman na to paisa mai gazi kapuong si pen ama pen pasian mi manin pai le chin ma jong a gamitan ki pai ta buanga bang teng hi le avaki imim le chi be mai thei Jordan lu ya pa pain Samaria pa na Jordan lu pen nai la kon lo mai thei mo Judea lam e chianga to ba pai su kin ni bang za hiam lam hi lai de ve ni li ni nga be ki de ve ton pe na sakol to zo ba pai su kin Jordan lu ya va ki baptize in to chiang na lai siang thon bang chi hiam chi naw ngi vun bang ina avun thakhi chi thuman na pe ni ka om da hilaya zong ilai siang tho sunga bang na chi hiam chi na Mary na ana sem te kya Jesu hong chi bang bang hi ni na hi ke ma yom lai ta ki pasia ni na bangaw hong pi na tu ni tanin a hong gen bang hiam tu ni na a hong chi bang bang hina I thum nai nei chiang bang e pol pe na tang pi na I teng teng ki gen in to pa hong gen bang hiam chi som ki ngai man lo hina e dei teng kya ki gen gen nei mi ta ai zong ne hi thu te ngai lai ta kin to pang hong pi na tang hiam hi di nga hi de hi pa leng thu mang ina to hi le aga lim chi ki mu ding hi la ya do whatever he says si mo a chi bang bang hi in a chi bang bang hi in chi to chiang in amau ten zong a chi bang bang hong hi chiang in na lamdang hong piang Jesu na lamdang bol pen alamdang khat pen mit to khong bang jong Adam sak pol khat te pen leivui khong nu sakin to chianga buan khong nu sakin sop siang thak ki ding khong again to chianga Peter te asap na bang jong Galilee tuilia alenu angenu pai di na so pai lo the ve mau ngamana nek azong sot bi tak nek azong te hi amo zan khowa ka nga be ngwa khat be zong man loi chenga hia a the ngi lo khatin ba la ma tak la ma khelew chin athuk la ma khelew chin chi khom ut le man lo the nang bang kwa na ko kum som ni kanek zon naw ya chi the ai zong ina thuman na to akhia tu chiang Jesus only felicitate the miracle but it is your action that really bang chi dinga materialize the miracle hilaya zong anung zui te ina anung zui ka chi chiang ina Jesu nung zui hi lo zo ina ana sem te ina tua mo nei pa na sem te ina Mary thu mang ke leo miracle om tuan lo ding Jesu thu mang ke leo miracle om tuan lo ding Jesu in bang chi hiam chi le wa tham bel su tinga tu yong su asunu chiang tuna swak hiao le swak hia aswa hia chianga azu hi lam pen ki thi tuni na hi lai taka ipok ding tampi ta tomi naman jong pen lungkim hello pi ai jong ina bapai ina avaki baptize chiang in chi ding ya avaki dia chiang ina
anak nating dang tu ni na zong to pa na hi ina chi pen en ama kia in hi ding ina ei pen banga appreciate recipient mo asang ding bek bek ki ging mo ei pen asang ding bek bek ki ging ei lam pa na hi ding om hello kiu kiu da na ki om kem khong bang bol ding in sum khol ding sum nei ding in ai ke thu yen siam khong chial ding in to chenga to ni chenga thakata va ke kwau ding dan khong a ki lam ne ve tu lai shortcut hau na khong to sum le pai khong to revival khong a le som te ki ve tu la kada hoi ma ma pe anei zo pol kha jong thu yen siam khat family crusade bol ding ya ta papa hoi ma ma lo chiang ina chin ai hang ala ama bol so ma ma lo ama initiative lak som lo in sum nei chiang wa thu yen siam khat khong pe ni khat ni khong kul khumun sum bang za hiam piang to chi ho hi kyo revival khong khan lo nai chi khong pe nei man khong a do ding khong pe ki samo to hi lo in thuget nama to ama ma ma apan ki ai sum revival om to lo ni ki tu di na zong kemi bol khong pen ama sai na thuget na antang thuget na khong to nei chiang in a leite na kota a leite na kotin pasian thu hong ki gen chiang in tu ni bang thu hong ki gen chiang in no ten na bil sunga na zak me ko hiloin na lung tang tan wa ong deng the to hiloin na ki su khang na ding chin na kim bo so mok bong leng so ki mok khak the hiloin mo tu ni na to pen athakai phok ni le wai sai gin tak sa ina gunong saudek sima hilaya naman thuman ma pen to be sai tu ni na banga khasiang thoina tu ni hong gen to tung to ni na nan ken kasepa ding isepa ding bangom hiam hilai taka jesu ahuna phata ahong ki dia chiang ina ahuna phata jesu ahong ki lat chiang ina buaina khu tak tak tung ding lai kim lai pen aman buaina pen top sak be khilowin azu pen bang chi hiam chi le zu phum pa ichi ni hiam zu tes pa mo ai ke chief steward pa na tes ni bang chi hiam chi le min hi bang khong hei chianga a hoi pen pe sakin mi kham sakin a kham khit chianga a hoi lo te a peng te a chik non lo te pia ya nang a top te na hoi pen na nei lai hi na bangong nu sakhiam chi le i to pa jesu om manina to amolop na pen a spirit pen reverse ta na apai ding lai pen aki continue be khilowin a spirit pen another level a sangzo mo a level sangzo to pa jesu ki intervene manin a celebration mood pen a level sangzo ito pa jesu na tumpi tuni na zong ito pa inun tak na hong ki hel tak taka ama thu imana ama o izak ama o to kitwa ka ikal suan le inun tak na pen zuthak bangina apa isa sangina zong hat zo dingin pasian nai sem na zo paisa sangina hat zo dingin to azu pen alui to ki bang non lo athak hi pen lai sem tho siam tin again chiang in zohanina hi thu bang haung gen hiam chi le alui zudang e na te sang ni to pa jesu pen thu pi zo man pha zo hi chi again no mana a first miracle pen to John chapter 2 verse 1 aung ko chi chiang na to hi chapter 2 verse 39 let in the cleansing of the temple om hi zudang e na te hilowa sat suksiang thona zudang e na lui teng pen suksiang thowa ama pen a temple tak tak hi na ong ki gen chapter 2 toy manina alui sangina athaka pen humzo limzo hi chi nidangina nidang gen Christian te khong pen ahi gem gam ding khong lai sut na khong ki ni mi tam pen Christian jesu nung zu hoi tak hi le ei pen achitak den ding dan mo ahi gem gam nidangina doctor pum sa thang reverend doctor pum sa thang tu gen na ngai khang ei di aman nidang ka ki pat chi lai wa chia kem khong crusade khong ka bol chi lai ko pen lui khong pen asia khami lo na ngai sun che kem khong bol cha hi kem gam mai chi da lui khong pen khami lo nai ka ngai sun chi ai hi lo dan mo i life pen anuam same ding na hi mi tam pi takin jesu maya ki pumpia kina piang tha kina jesu mai hoi takina ki pumpia kleng i life pen boring loma ama ding changai sun tam pio ai hangina ya James Bryan Smith again ka quote over Christ followers experience the highest form of pleasure, love with depth, and enjoy all of the goodness life has to offer. Jesu nung zui te pen adang midang te hem pe sang ina
alungdam akipa na pen midang tia sang na thugzo sangzo mo nun tak na life in a piak the kipa na te sang na kipa na thugzo. Psalm chapter 4 verse 7 number 4 verse 7 and leuchi mi te na lenga zuwa hak chianga alungdam na sangin keisunga nuam na hongguan hi chi Jesus Christ nung zui tak tak te na pasian na sem tak tak te na ay kile Jesus Christ sunga lungkim na kipa na nei tak tak te na pasian khak nei tak tak te pen akipa na a level penu zuhama not na sanga na pinasang zo sumle pai ne a party ne ra lungdam na kipa na sang na nakpi takina sang zo. Psalm chapter 4 then again number 4 verse 7 na mitein lenga zu a khamu chianga ane chiangwa anwam naw akipa na sangin tua sanga thuk zo kipa na hongwan hi anle tuite nein pitching buching takina nein lenga zu tampi tak nein akipa ma mau na sangin nei le lam ti hang sangin na sang zo hi tulina hito kisai na Nick Ripkins zanina Saving Private Ryan again na tu ni Black Hawk Down again di Black Hawk Down en bang sayong mo modern urban warfare atu pi pen pola ki gen hi mo movie na ka ay hangin na isangin na tu pi Zobel the Battle of Fallujah kong ay kile tu naya Battle of Mosul kong film belong om Nike in mo tu pi zo di ay amu as a movie dan na Ridley Scott movie pen mo mu nok theve tu banga di da ngamin thang ma Russell Crowe Colosseum kong kiswa The Gladiators pa mo Ridley Scott tua movie thu bela hilaw ya ka genso atang thu tak pen ripnit ken stang thu here The Insanity of God kichi lai bu bola hi cha ko sa here to alai bu pen ama autobiography dan pian na ama life experience tuang agela ama pen America panina apian thakit siang ina Bible zilina to kitchena missionary ding ina azi jong missionary dinga akiten mau pata pasiana dia missionary de kipehia ani to kuna Kenya missionary no ngumwa to apani na Somalia missionary na ngom to to la ita kina 1993 94 la kaya Somalia buai ma la ita alung kham hoidan pen again siang na Somalia pen to la ina kapai na wazi pakatai chiang na puan ngong ngin jen bang dinga che amisite tuang na khat ve bang misi aza si vui hum khom kitol ma misi ki vui mai akithat latam akian latam to che na gari ai tai na khen khat te nupi ten an au pong na hi kanaw la mayun si ve ding ko jong si ding ai ken hi pen ni bang za hiam khabang za hiam gen thiam sang na no kyang om le tam khaso ding hi chi na an au pong pia hi chi to ai na aman nak pi takina naung se mi na 8 walk nek le tak te bang khatina to dan ngomin UN true hong ina zong na hong sema tua chiang ina America ti yong pa UN ti yong lu chiang ina tua Black Hawk Down Mogadishu ko pia ngom aya tua lai ta kina aman bang gen hiam chi le kum nga sum ka ministry ka et chiang ina kalunga ki ma chi America ka ma khanglian ka hiya America pen ong ki sin sak pen i hoi le ga swang ni mo ichi tak le ministry zong ga suang di chi pen ka ki thu hil naw hi chi ai hang ina kum nga phial hita ken Christian witness hoi ta ka mi zong evangelize thelo opportunity hoi tak zong nei lo to kya hilowa khat ve sun ka staff Christian om te communion connect pi le within that week itself aliwa ki thak chi missionary ti ading haksat ma na pen adang hilowin a missionary kay pen missionary danong thechet lo hanga even through a pai ka hi chianga to pen kana set hoi sawai chianga gamnoi miten bang mang chi ke wa hin ai hangina amau target tak pen bang hiam chi le missionary ka lam ong thei por khatam ke ong target ut lo ke sanga pen Christian te target jodi Christian te target leng Christian te pen CC le missionary te zong a Christ amau hanga Christian te CC cha missionary te zong ni khacha tai bang lel ding chi pen mai su na ne hi cha tua za na sema iwen tung to na tampi sema mikil kial dang tak tampi ta khun hia to banga online takin atop na atapa ong si kicha ma zong depress ma lungke ma atop na USA sabbatical ina about furlough ti ma missionary akwante
in lama hat pai ki zela to ding na pai ki ong pai ki chiang ina alung kian ma na pen bang hiam chi le den again bang ina America kisin sak na pen ai ki tu lai le tu kisin sak na pen I hoi le aga suang ni chi ngien kim ko la aga mu ding bang ma om lo aga suang bang ma om lo to ai manin bang la kalung siwa pen mission Muslim te kama pasian tu gen ding chi penong ki puak den to ai manina US kaum suna plan le strategy thak ka bolu a hi Muslim gama ai kele pasian tu thei nai lo te la ka bol siat na wang ma persecution wang ma te la ka pasian tu bang chi puak ding chi pen ka ngai su su tu chiang na ni danga Christian ki bol siat na gam te vaki ve le adia kina Russia ko Ukraine Eastern Europe la te moni dang Iron Curtain wan om gam te ko ai kele China ko ai kele Cambodia Vietnam ko nga Christian na ki bol siat na lak te communist no ya nak pina tu lak te ko vaki ve hen la hile chi ong ngai sum hi ama pa na sin ding tam ding hi chim ngai sum hi to China vazin tak tak hi ma jong rip ni pens pen vazin ina ava mu khiat pen bang hiam chi le bol siat na thu ma sunga omita se ne Christian te pen alung sim tong takwa ki pa ma hi naw thama ma hi naw to kya hi lo ina alai siam thong ge to alai bong ge chiang ina the book of Acts is still in writing chi the book of Acts pen be nai lo hi the book of Acts miracles tom te omma bangina Christian ki bol siat namuna Christian thu ki gen namun tia pen the book of Acts bangina miracles te pen om to lai atu gen khat bang pen lung sima khoi ma khatam mi khat ava interview na Russia ma amin pen Dimitri kichi ama pen to Russia te pen to hun lai na aki control da no pen anu le pa Christian hi le atate lai jong sau sim sak lo ve school na sana atate pen mi te mu a ki ready kul ma tak pi ta ka ki mai zo to chianga anu pa Christian ahi le atate pen college tan jong kai phal lo set na lian jong piak phal lo chi anu le pa te pen pastor bang hi le concentration camp ko nga ke Siberia lam ko prisons te wa ko yung to kala atate pen banga aki brainwash na di mo school tia atate kai sa ko Dimitri pen bang chi hiam chi ama pastor jong hilo ai hanga angai su chianga lai siang thola om non lo wei chianga atate bek pasian thu hil nuam ta biakin anai pen ni thum lam pai na che be khwa pa toi che kum khata ni ve ka ki khop zo ding hilo toi bele ain su atate to pasian phatina mo to da na olo lamom le ain ki mo abi a phu te nong zom to khit chianga mi som sa ki khom phak cha kumpi nong thei ta warning pia khol tuan lo mi za le som liong tun chianga top na kumpi te yong pai atop na ong manu ahong mat chiang una to kam la pia Siberia ong ko akema zela ong ko inawa pen mi criminal mi sang le zanga wa om na a here to alaya kum som le gyat zela ama om na to Nick Ripkins in interview chiang ina how do you survive achina mahyam chile spiritual discipline ni ka hi zel hi chi ni kai the bang bai khat pen I sing out a heart song to Jesus every day chi no jing sang ting ina kalung sim to nga panina Jesu phat na la ka sa ani na apen mahyam chi le lai bu jong hi lo mi bread khong ki tu na lai them khong mo piece of paper kam chiang ina pasian kamal Bible ka the za ka gel khezen chi pasian kamal mo adia kina sam sa ti khong gelina ka gel khia khit chiang ina ka sela akot mun khatam to muna ka bela tang ta kina attention ina to pa tu na offering da ina ka pesil to ateng ka hi zen chi ni khat pen lai to pen aman suang khong to gel akele me hol chi khong to gel zel hina lai pen ni khat pen lai full page A4 size page khat a blank khat na om chi pencil khat zonga na om chi koi panom payam chi ki thelo to pen adim pi na pasian kamal ka thei teng ka gelin alang ni to ken ka gel ka belin ka lung dam ma attention salute pe na kom lai ta kina agat te long thei na ong man chi to pen agat te long thei na sat gob ding ba khat ding a chi ule to lai ta kina ama pen akithat ding din mun ta na ong mai chianga
tua mai na ding chi khatong gen ni ta khat nazi na ta te pen nazi zong sita na ta te zong pen government ki brainwash na school ti akai ta toy manina nagin na pen na na sep pen dik lo hi chi na suai kain la to chiang ina america te spy ka hi chi na kain la hi le chin kum khat khong kia ong ki tang sat be ni to ki chen ki kha ding hi chi ama zong ut mang che ve azi te to ki chi sakata te to chi sak to cha thuak zo non lo chi ai ha ni ta khat pen tua suai kai ding ni ta ka pen bang chi yang chi a in la mo thei sak na khat ni upa khatin tua thei sak na na moi azi te ata te a in suwa ni ta kin na pi takina thu a thum nau pen tua ni na Dimitri na amit kha to mu chi dream da na mo a thum nau ni ta ka mu chi a oza amit kha zo mu thei chi jing sang chiang ina suai kai ding a pia kun man kazi te silo kata te ki man lo kata te nuam ta kom kia ding ang thum sat china suai kai mu lo chi to pa na kin na nak pi ta kin ong ki be la pin ai ha ni da ka ken ma bangina to lai pek lian pi khata pasian thu tem gyam chiang ina a sel pa ni na ki kai hian a kai hian lai ta kuna bang chi hiam chi le ni da man jing sang sima a hat song pen sa gi ge chianga to ala sak pen zelmet mi sang le zanga ten thewe mi sang le zanga ten thing chianga to Dimitri pen a sel pa na sepai ten tha dinga aka hia tu chiangina to mi sang le zanga te na amala sak piu chi a room chat a sel pa no mi sang le zanga nong sak tak be le tu ka dam sunga choir thu pi pen ka za chi to lai takina thakhat thuina ka zel amang khaten honglen thei no no afekina pu hi chi kwa na hi hiam bang ha hi chi na hiam chi ke pen pasian tapa Jesus Christ nu zui ka hi ka chi to da ni na bol sian na thuk pi sunga oma hi hangina alung ano amanuam mo pasian maya khamwang ma lungwang ma pen mi tam pi ta tu ni na Christian hi manina azong khal ding le again thei ding chi nai tuan loi at katom na ding ina isai bung som li tang som thum le ka ta bang chi yam chi le khang no te na tom tol ina ba di muwa tang wal te na ton ki sui khain puk ding muwa a hi zong ina to pa amuang mi te a thau ki thak suak sak ki ding hi mu pi bang ina kha to leng to ding muwa atai hang na tol lowin apai hang na puk lo ding hi puk se lo ding hi Psalm 92 na amau te pen Lebanon cedar tema bangina topa in sunga ki suan topa huang sunga ga ding wa ate khanguna ga lai ding wa they will stay fresh and green hing kyu na no kyu be tu ni na hat non lo ki sak le zong chawi ki sak le zong topa amwang mi te pen mu bangina leng to dinga topa amwang mi te pen ate khwangina ga lai ding hi chi au pa thuang na sem zo non lo ki sak u hanguna ama wa panina aga om lai be dinga hing kyu na no swap back ding hi chi atom na ki dina Joshua bung som le lina hi Caleb thu gen pen thu pi sama ma ke kum som gya thita Caleb le Joshua kya pen gam chia ma tung e ve mo le tua Egypt penang pai heting la Caleb le Joshua Jordan gunong kan khitu chiang ina gamong ki homo chiang in Caleb ina gam nge nei ve Joshua kya agam nget pen bangam hiam chi mual tunga tua mual tunga mi te pen mi mok jong hiloin gal hang te om nai tua mual tung tuina kum som gyat ka pha a hi zong ina pasian inong pai hiat pi lai bang ina ka tha hat lai ve tu hun chiang ina kanung dam ma na le thau nga ma sak ma pen pasian na sim bol khat pen we are the Caleb generations ki chi kum som gyat ka hi hang ina kum som gyat hi hinta mi na ki ta mual tunga gam gal hang te gam pen ke hong pian ken ka bala ding hi achina pasian in om pi te alenga zu adim sak ni te pen to bangina hang sam thei ei sunga jong sia pum za thang bang aman
ai mo kalep generation kichi kum som sagi le na bang wal ta ding mo ai ha ina ki khang no sak ma ma lai pasian na sim ki tha sak ma ma lai tu ni na zong itop na ding ina ivek pina ding len ka uta chunget na khat ne le ko thai ka sa lama kai te na la khat athakina to pa na ong ko phat na ding tu ni na athakina thu ngen le ko thai sa adia kina tu ni ai thu gen te ngai sun ko mi na lenga zu nang hong tha hat sak ni danga hong tha hat sak to na lenga zu pen tu ni na a om lai hiam abe a hi hiam akang a hi hiam ato ma hi hiam tu ni na tua pen ken the lo hi ai zong nang the hi te tu ni na lenga zu atom le ben na mei vak pen vak the lo ti na lenga zu pen atom le bel tu ni na nang han chiang thu to mok zo the ding zong hi lo to pai na tua lenga zu pen athaka a hong piak na ding ina to pai na tua mo poi kana khwa mo poi an le tui lenga zu su sak ma bangin isunga om sun sun pen pasian in hong thak su sak na ding hon siam thak no ni to pa tu ni na hina sakomina isak hit hit chiang ina event pi na to pa maya i thei bang bangin ki ap ding ya